Saluton. Mi jus sciis che estigis ter tremeto proxime al Milano kai mi volas certigi che ciui miai conatoi bone fartas do la fero occasi sia la quina postag mese kai la nivelo laula stuparo Richter estas 3,8. Do, ĉu mi rajtas diri ion al vi, karaj? Sufiĉas. En la jaro 2020, eĉ la tertremo. Tute ne, dankon. Do, mi lasas nin alla medito. Restu kun ni, kun meditu kun ni. Danko. Mi ne komprenas kial oni konsideras min stranga, samideanoj kaj malsamideanoj. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ci vespere mi volas legi kun vi el tiron el la ferma parolato en Washington 1910, pagio 400. Gi estis publicigita en The British Esperantist en la sama jaro. Laŭ la tradizio de nia egis nunae congressoi, mi permessas al mi diri calcain vortoin de adiaua saluto. Mi volas diri calcain vortoin pri la semaino, quium mi jus travivis. Ciam mi decidis veni al Americo, mi confessas che mi comencis mian voyagion cun iom da dubo. Shainis al mi che usono estas ancora utro iuna en nia movado por fari congresson. Oni devis tamen subteni niain usonain amicoin, cae ciam mi venis, mi vidis cun gioio che miei duboi estis vanai. La vortoi de Zamenhof estas mem clarai, do ili ne besonas apartan clarigon. Tion, cion mi shatas el ili, estas la facto che tutte sincere Zamenhof esprimas sia in duboin kai li pretas shangi sia in ideon antau la presento de la factoi kai ci case la factoi estas che la congresso estas la sama kiel la antaŭa congresso en Europo. Tio signifas che la esperantismo ne shangigas transirante la oceanon. Cae tio estis granda messaggio, lau mi. Giuste la facto che Europa estas la lulilo de Esperanto, sed Esperanto appartenas alla mondo. Sed estas ja interesse che Zamenhof dum momento dubis per tio. Cae do ni curage acceptu niain duboin, cae testu ilin contra la empiriai datumoi cui povas shangi niain ideoin por esti ec pli consciai pri la gravai aferoi de la vivo. Coran dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.